Зегьы иаадыруеит аҵарадырра ҳаԥсҭазаараҿы ихадоу аҭыԥ шааннакыло. Ус иҟан есымшагьы. Уи ҳҳәынҭқарреи ҳмилаҭи ԥхьаҟатәи рԥеиԥш ауп. Зыҩаӡара ҳараку аҵарадырра аиура хықәкы хадас иҟоуп зегьы рзы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳгәы иҵхо зҵаароуп, изеиԥшроузеи иахьатәи ашкол иаҳнаҭо адыррақәа? Насгьы ҳаамҭазы зыҩаӡара ҳараку адыррақәа змоу дазусҭада? Иалшома иахьатәи ашкол ус еиԥш иҟоу иааӡара? Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацҳаркуеит адырраҭара ҿыц. Араҟа ҳрылацәажәалоит иахьатәи ҳашкол иагу иабзоу. Уахатәи ҳасасцәа ҳдырраҭара иалахәу уажәы ишәсырдыруеит. Аԥсны аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа. Ҳастудиахь шәааирц шәыҳәоит. Уи ихаҭыԥуаҩ Ада Алықьса-иԥҳа Кәырҷелиа. Ҳдырраҭара иара убасгьы далахәуп Жәлар Реизара аҵареи, аҭҵаареи, абызшәатә политикеи, аинформациатә массатә хархәагақәа руси рзы аилак ахантәаҩы Инар Асҭикәа-иԥа Саӡба. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Мышьҭа бзиала сҳәоит, избан акәзар, ара апроект ҿыцуп аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳаиасып нас азҵаарақәа рахь. Инал Соломон-иԥа, шәара хышықәса раԥхьа, нас, аҵара аминистрс шәаныҟалаз, аԥсуа телехәаԥшраҿы адырраҭара «Амчра» ҳәа иҳаман, шәалахәын, ишәгәалашәоит ҳәа сыҟоуп. Абраҟа шәара иалышәкааит ахырхарҭақәа хԥа, хызҵаарак ихадоу ҳәа ишәыԥхьаӡо, нас, аҵара аминистрраҿы имҩаԥыжәгараны иҟоу. Зегь раԥхьаӡагьы сызлалагарц исҭаху, иахьа уажәраанӡагьы иҳамаӡам аҵарадырразы азакәан. Убысҟан убри шәара иалкааны шәалацәажәеит, нас, ишыжәбо еиԥш, хышықәса нҭакәкәа ицеит, аха иахьа уажәраанӡагьы макьана иҟаӡам, издыруеит Жәлар Реизараҿы аус шадыжәуло ари азакәан. Нас, хаҭала шәара шәышҟагьы исымоу азҵаарақәа ыҟоуп, уажәы Инал Соломон-иԥа ила ҳалагарц сҭахуп, шәгәы ишԥаанаго, иалнаршои абри азакәан ҳадаҳкылар, аҵара асистемаҿы иаԥсахуеи? Раԥхьаӡа инасҳәар сҭахуп, ари азҵаара хышықәса акәӡам иҵхьоу, 10 шықәса ҵхьеит. Убри хышықәса рыҩныҵҟа ҳара иҳалшаз ҟаҳҵеит, агәыԥ ԥҵан, аҵара аминистрра аҩныҵҟа, аҳәынҭқарратә гәыԥ, уажәы апарламент, Жәлар Реизара рыҩныҵҟагьы уангьы аус адулара иаҿуп. Иахьагьы ҳалацәажәон, Инар Асҭик-иԥа, абас ҳгәаанагара иҵегьы иааҵатәуи ҳәа, избанзар, имаҷӡам ажәалагалақәа. Уажәы раԥхьатәи аԥхьараҿы рыҵыԥх ирыдыркылахьеит, аҩбатәи, ахԥатәи аԥхьараҿы, сгәыӷуеит, ари аус нагӡахоит, избанзар, Урыстәыла ҳара иҳамоуп убри аҩыза акомиссиа, уигьы даараӡа иацклаԥшуеит, ирҭахуп ҳаргьы ҳхатә закәан ҳаурц азы Урыстәылатәи аколлегацәа. Уи азы ҽазныкгьы сгәыӷуеит, апарламенти ҳареи ҳусуцәа рыла лҵшәа иуеит ҳәа. Инар Асҭикәа-иԥа, издыруеит, аус адулара цоит ари азакәан, нас акомиссиагьы аԥҵаны ишәымоуп иахьынӡеилыскаауа. Нас агхак сыхьуазар, шәара сшәыриашап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абри азакәан лшарақәас иаҳнаҭои, ҳара ишәыԥсахи, мамзаргьы иҿыцны иалажәгалеи, убырҭқәа шәырзааҭгыларц сҭахуп. Иҭабуп, Инал Соломон-иԥа ишиҳәаз ала, 30 шықәса ҵуеит, азакәан иахьазыҳәангьы иҳамаӡам, аҵарадырра азакәан. Афбатәи аизара ирыдыркылеит актәи аԥхьаран азакәан, аха уи ашьҭахь иаԥҵан аусутә гәыԥ, аусутә гәыԥ лҵшәас ироуз ариашаратә сиа, убри иахьазыҳәан шьаҭас иҳамоуп, нас, абри усҟан иҟаҵаз аус ду шьаҭас иҳамоуп, ҳәарада инаҳагӡоит. Алшарақәас иаҳҳәозар, уи аҳәынҭқарратә аҵарадырратә, нас, асистема, уи ада абызшәа аҭагылазаашьа, уи ада, нас, аинформационтә технологиақәа изышьҭоу, нас, азҵаара, еиуеиԥшым, нас, ахәыҷқәа згәабзиара ԥсыҽу рызҵаара уагьы иарбоуп, аҵарадырратә, нас, аҳәынҭқарратә ҵарадырратә аусбарҭақәа реизыҟазаашьа, реизнеишьа, Уигьы зегьы, ҳәарада, иарбахоит уа, уи, нас, аминистрра хаҭала алшара роуеит рус нагӡаразы. Ицхыраагӡахоит, хымԥада. Нас ус анакәха, ҳгәыӷлап иаарласны ари азакәан Жәлар Реизараҿы ирыдыркылоит ҳәа. Нас иахьазыҳәан акомиссиа уажәы, нас, рус иалгахьеит, уи шықәсык раара ҵуеит. Аха абри, нас, ариашаратә сиа, уи макьана, нас, ариашарақәа рацәоуп, убри азыҳәан макьана инагӡатәуп. Иҵегьы аус адулатәуп. Аус адулатәуп, аҩбатәи аԥхьараан, нас, иҳадаҳкылароуп, нас еиҭа хазы аусқәа ҟаҵатәуп, ҳәарада. Иаҳҳәап, убри шәара аспециалистцәа адыжәгалама, иара акомитет иалахәу рнаҩсангьы аҵара аминистрра аспециалистцәа адгаланы, ажәалагалақәас иҿыцны шәыдыргалоит? Абри раԥхьатәи, нас, аусутә гәыԥ уа аспециалистцәа, ҳәарада, уи ауниверситет аҟынтәи аспециалистцәа, аиуристцәа, нас аҵарадырра аминистрра аус зуа аспециалистцәа, уи зегьы, нас, арҵаҩцәа уа зегьы иалан, ус иашахоит иаҳа. Уи ашьҭахь, нас, ари рус ҟарҵеит, аха ҳара ҳхазы адепутатцәа апарламент аҿ, ҳәарада, иахысроуп акомитет аизара, ҳәарада, иахысроуп, нас, асессиа ҳәа зышьҭоу. Уахьгьы адепутатцәа ргәаанагара, нас, ҳазхәыцроуп, избан акәзар, еиқәымшәар ауеит. Убри зегьы, нас, ҳахы инаҳгароуп, аамҭагьы иадҳалозар ҟалап, аха ҳәарада, нас, уҩыза агәаанагара сымоуп, абри ашықәс иҭагӡаны иалҵыр ауеит. Алҵшәа ҳауеит ҳәа. Алҵшәа ҳауеит. Ибзиоуп даараӡа. Анаҩстәи азҵаарахь ҳаиасырц сҭахуп. Жәаҳәарада, аҵара аминистр аҿаԥхьа иқәгылоу ахаҵақәа даараӡа ирацәоуп. Нас еснагь ҳалацәажәоит, имҩаԥгатәуп ареформақәа, иԥсахтәуп аҵара система ҳәа, абарҭқәа еснагь ҳрылацәажәоит. Хышықәса ирылагӡаны иаҳҳәап, шәара шәзыхьӡаз, ишәылшаз, шәусураҟынтә еилкаақәас иҟашәҵо. Раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит аҵаратә система иҿыцу аформақәа арҵаҩы иквалификациа аизырҳаразы. Убри ателедырраҭара «Амчра» зыӡбахә шәҳәаз, убрагьы ихаданы исыԥхьаӡон, уигьы наҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, азакәан макьана ҳахьымӡазар, аха аквалификациа аизырҳаразы иаҵоу даараӡа ирацәоуп. Уажәы ааскьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿаԥхьа ҳасаб рба иазаԥхьеит, иҳарбеит иҳазыхьӡаз, уажә ҿырԥшыгас иаазгоит аԥхынтәи, аӡынтәи, жәларбжьаратәи ашкол ашықәс рҵаҩы хынтәи мҩаԥаҳгахьеит, сынтәа аԥшьбатәи ашкол аԥхынра мҩаԥаҳгоит. Уигьы уажәы ааигәа Башкириантәи аделегациа ду ҳзааит, даргьы аԥхьара рысҭеит, гәыкала ирыдыркылеит, дара рырҵаҩцәа, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа ҳзаарышьҭуеит. Иара ахаҭа аминистр ҩынтәны даауеит уажәы абри амза иалагӡаны. Ҳнапы аҵаҳәарц ҳҭахуп апротокол, дара рхәыҷқәеи ҳара ҳхәыҷқәеи аԥшьара аамҭа иалагӡаны иаҳзааларц. Убри ихаданы исыԥхьаӡо, уи адагьы уажәы Ада Алексеевнагьы иаҵалҳәап, иҟаҳҵаз маҷӡам иара ахаҭа арҵагатә шәҟәқәа рырҿыцраҿы. Уигьы ихадоу хырхарҭа ҳәа исыԥхьаӡо ауп. Избанзар, иара ахаҭа ашкол ургыларгьы ҳәап, уигьы проблема дуӡӡоуп. Арҵаҩцәа заауҵаргьы, аха ахәыҷы иурбо есыҽны, иҩныҟатәи адҵа, ма акласс аҩныҵҟа аҵара злаиҵо наимоулак, алҵшәагьы маҷхоит. Уи азы абри ахырхарҭа даараӡа ацклаԥшра амоуп. Ҳусуцәа аџьабаа ду рбоит, иахьа ишәҳарбоит, уаанӡагьы адырраҭара шәыман, анбан ҿыц аҭыжьра изкны. Ари ашколқәа рынӡатәи анбан ауп, 5-6 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа ирзынархоуп. Уи адагьы иацҵахоит, Ада Алексеевна, Алексеи-иԥа ишәлырбоит, аҩразы, нас аԥхьаразы, аԥхьаӡаразы, абарҭ хԥа Комплектҵас иҟалоит, рхаҭа анбан шәбахьеит ҳәа соуп, убас сахьала ибеиоуп. Аредакторцәа, асахьаҭыхыҩцәа џьабаа дуӡӡа рбеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Анаҩстәи шьаҿа, актәи класс азы анбан ҿыц, уигьы аиқәыршәара ҳаҿуп. Уигьы иахьатәи аамҭа ианаало, иахьатәи ахәыҷқәа рхәыцра иақәшәо, убри аҩыза аус дуқәа ҳаҿуп. Ада Алексеи-иԥҳа, акрацышәҵарц шәҭахызар аусура аганахьала? Ааи, ну, раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, избан акәзар, ииашаны иаҭахын, иара уажәраанӡагьы абри аҵарадырра иадҳәалоит или адырраҭарақәа. Избан акәзар, нас, ари аҵарадырра ҳара ҳԥеиԥшуп, еиҳа изхьаҳԥшыр ҳҭахуп, еиҳа ҳара ҳпроблемақәа ҳрылацәажәар ҳҭахуп, инаҳагӡахьоу убригьы ажәлар идҳарбар ҳҭахуп, ари ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп. Уи акы, ҩба, уи ҳәарада, шыԥсахуа адунеи аҟны ҳанхоит. Убри азыҳәан иаамҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ирныԥшуеит раԥхьаӡа иргыланы иара аҵаратә система. Убри азыҳәа, ҳәарада, уи нас иара ахатә системагьы, уи ԥыхьа ишыҟаз, асовет тәыла шыҟаз, уажәы, ҳәарада, аивгарақәагьы даараӡа ирацәоуп. Уа иқәгылаз аҳасабтәқәа даҽакуп. Иахьатәи аамҭа иаҳзықәнаргыло ҳаԥхьагьы даараӡа азҵаарақәа рацәоуп. Убри азыҳәа абри ажәытә иҟаз система иҟоу абзиарақәа зегьы аалганы, иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟоу абарҭ аԥхьагыларақәа, аҿыцрақәа, убри ҳхы иархәаны, ҳәарада, ишьақәҳаргылоуп ҳара ҳмилаҭтә система. Ну, иара ус ҭоурыхла, нас, уажәы иҳаԥхьагылара змоу асистемақәа ҳрылацәажәар, иаҳҳәап, Сингапуртәи асистемагьы, уи ҽнакала иҟоуҵо акы акәӡам, 40 шықәса убри аргылара иаҿын, дара, нас, дара рхатә знеишьагьы шрымаз, дара ирықәдырӡозгьы, ахарџьгьы аҳәынҭқарра рганахьала шмаҷымызгьы, аха зегь дара ироуп, уи акыраамҭа аҭахуп, системала иҭкааны убас ашьақәыргылара аҟны. Уи, нас, абри Винал Соломонович ишиҳәаз, хышықәса рыҩнуҵҟа иара уажәра уи, нас, иаҳа абри ҩхырхарҭак ҷыдала аус рыдаҳулон. Раԥхьаӡа иргыланы уи абри арҵаҩцәа рквалификациа еизырҳара, нас абри аметодикатә аусу, арҵаратә методикатә арҵагашәҟәқәа аус рҿыцрагьы. Избан акәзар, егьа иахьатәи аамҭа иақәшәо арҵагашәҟәқәа ҟаҳҵаргьы, аха арҵаҩы даназыҟаҵам, уи хара ицо усӡам, еилабгоит иаразнаказы. Убри даараӡа ҳацклаԥшуеит, еиҳа еиқәҵараҳгоит аӡынтәи ашколқәа, аԥхынтәи арҵаҩцәа рзы ашколқәа, иреиӷьу Урыстәыла иҟоу арҵаҩцәа абра иадыԥхьаланы иаҳдырбоит дара мастер-классқәа. Семинар ҳасабла акәымкәа, атренинг ҳасабла акәымкәа, иара ашколқәа рҟны аҵаратә процесс нымҩаԥысуа ахәыҷқәа рҟны иаҳдырбон дара иахьатәи, иахьа адунеи аҟны иҟоу аметодологиа ҿыцқәа, ахәыҷқәа рызнагашьа. Лассы-лассы иҳаҳауеит, ара ацентр ацәырҵит, азыҟаҵаратә ашколқәа рахь ана ицәырҵит, ана ицәырҵит, аха ахаҭабзиара аӡәгьы издырӡом, иҳаздырӡом, насгьы ирку иршьҭоу аматериалқәа ҳаздырӡом, стандарт, ирымоу астандартқәа ҳзеилкааӡом. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра ҳа ҳхахьы иаагеит убарҭ астандартқәа, абарҭ арҵагашәҟәқәа реиқәыршәара, реиҿкаара. Ну, раԥхьаӡа иргыланы, нас, иахьа абарҭ ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа рзы, 4 шықәса, 5 шықәса, 6 шықәса зхыҵуа рзы абри инаӡоу арҵагатә, методикатә цхыраагӡатә абас еиԥш ицоит анбан шәҟәы раԥхьаӡа иргыланы ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа, нас уи ашьҭахь абри аусугатә тетрадь, аха аусугатә тетрадьгьы ара ишыҟоу абри хыхь зныкымкәа ахәыҷқәа лар, нас инырхаратәы, да, инырхаратәы убас еиԥш иҟоу иҿкаахоит. Убри азыҳәан ара аҷабгақәа ҟалоит, ара насгьы, избан акәзар, нас ахәыҷы абри иара интерес имазароуп, иара иҟаиҵаз, иара иустә хкы ахәишьароуп, убригьы уи зегьы аҭыԥ ылхны ыҟоуп. Убри азыҳәан уи адагьы арҵаҩцәа рзгьы методикатә цхыраагӡатә рзеиҿаҳкаауеит абри арҵагатә методикатә материалқәа рзы аҭаацәа рзгьы. Избан акәзар, иахьа аҭаацәагьы шәа ижәдыруеит, аԥсшәа ззымдыруагьы дыҟоуп, егьиуп, убарҭгьы ҳрыцхраароуп. Иахьа ҳаргәыҵасыр ҟалаӡом, аԥсшәа ма ирыздырӡом, ма ирдыруеит ҳәа, ҳәарада, убарҭгьы иара арҵаратә процесс иалаҳгалароуп. Ажәакала, уи ашьҭахь анбан период ашьҭахь ицоит иҵегьы абас еиԥш иҟоу алакәқәа. Алакәқәа аԥхьара иалаго ахәыҷқәа рзыҳәан цырала еихшаны, сахьала иҩычаны иҟоу, абас еиԥш иҟоу алакәқәагьы еиқәҳаршәоит. Уи ашьҭахь, нас, аусуратә гәыԥгьы еиҿаҳкаауеит иахьа абарҭ арҵаҩцәа ҳара ҳҿаԥхьа иқәдыргыло апроблемақәа, уа математика аганахьалоума, ҳазну адунеи ихьанҭоуп рҳәоит, егьиуеит, аха ҳәарада, убарҭгьы ҳарзыӡырҩлароуп, убарҭгьы ирҳәогьы ҳазҿлымҳазароуп, избан акәзар, дара, нас, арҵаҩцәа ирҳәо, убри ҳаргьы мҩак ҳақәырҵо, нас, даргьы, избан акәзар, ҳаргьы иҟаҳҵо аадырратәы. Ада Алексеи-иԥҳа, абри анбан шәҟәы шьаҭас иамоу иара уаанӡатәи иаҿырԥшны иҟаҵоума, мамзаргьы нас ишәыԥсахыма, ишԥаҟоу, уигьы хымԥада акәша-мыкәша ацәажәарақәа цәырҵуазар акәхап, иҿыцу акы анрыдугало. Ари, нас, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы раԥхьаӡа ауп абас еиԥш иҟоу, нас, аҵара аминистрра иҭанажьыз раԥхьатәи шәҟәуп. Ҳара иазҳархиоит актәи акласс азгьы анбан шәҟәы, аха ҳәарада, ара ҟалашьа амаӡам, иҟоугьы уажәы анбан рхы иадырхәалоит, уажәы аҿыцгьы ирылаҳгало, жәаҳәарада, уигьы рхы иадырхәалоит. Ауаҩы иалихратә аҭагылазаашьа имоуп, арҵаҩы иоума, ахәыҷы иоума, аҭаацәа роума. Еилкаауп. Ажәакала, шәара иалышәкааит арҵаҩцәа рыҩаӡара ашьҭыхра, уи иаҳа ихадоуп ҳәа ишәыԥхьаӡеит, анаҩс арҵага шәҟәқәа аус рыдулара. Ҳаисырц сҭахуп егьырҭ азҵаарақәа рахь. Нас иахьа ҳааҟәымҵӡакәа ҳалацәажәоит, ҳара иаҳҭахуп ҳаамҭа иақәшәо, итрадициатәу аԥсуа школ. Шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, изакәи иара, ишԥажәбо шәара абри аԥсуа школ итрадициатәу, иара ҳаамҭагьы иақәшәароуп хымԥада. Убраҟа ареформақәас иҟаҵатәуи, мамзаргьы иҟоу, иҳамоу иҿыцны иалагалатәу, шәызегьы шәгәаанагарақәа ҳацеиҩышәшарц шәылшоит. Сгәаанагарала, аԥсуа школ, уи ауп аԥсуа школ захьӡу, ма ҳәынҭқарратә аԥсуа школ, убра аԥсшәа аԥхьа игылазароуп. Аԥсшәа адагьы ахәыҷқәа рааӡара. Уажәы азакәан ҳаналацәажәоз, уагьы хыхь иаҳҳәар ауан, иара ахаҭа аҵаратә система арҿыцраҿы, ашьақәыргылараҿы, уи иарбоуп апроект аҿы аҵареи ааӡареи шеицу. Иахьа Урыстәылатәи аԥышәагьы ҳбоит, даргьы ишыхынҳәуа убри азҵаарахь ҽазнык ишацклаԥшуа, уажәы ааигәа исаҳаит абас, иҵегь аилатәара ду анаҟаз, убри азҵаароуп ирыӡбоз. Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, дара рсубиектқәа, дара раионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, ашколқәа рҿы убри аҩаӡара ашьҭыхразы. Ҳаргьы, сгәы иаанагоит, убри аҩыза апроблема шҳамоу, ахәыҷы ашкол даҭыҵуа, иԥсшәа ҳәашьа, ихымҩаԥгашьа шыҟоу, убри даара ацклаԥшра ду аҭахуп. Избанзар, иахьатәи аамҭазы информациатә технологиақәа рацәоуп иаҳԥырхагоу. Ахәыҷқәа дызлааӡогьы уоуеит, аха, ишԥасҳәари, иуадаҩу азҵаарақәагьы ыҟоуп, уажәы ааигәа имҩаԥаҳгон асеминар, ахәыҷқәа рзинқәа зыхьчо, ҳадылгалеит убри аҩыза асеминар, ҳаргьы адгылара ҳаҳҭеит, аонлайн хәмаррақәа. Ишәарҭоу онлайн хәмаррақәа аҿагыларазы убри аҩыза асеминарқәа ҳалахәын. Избанзар, иҟалахьеит ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа, убри даараӡа ацклаԥшра аҳҭоит. Убыс иааркьаҿны аҭак ҟасҵоит. Иацышәҵар ҟалоит? Хәыҷӡак иацысҵоит. Ишыжәбо еиԥш, ҳаамҭазтәи ашкол. Ҳәарада, зныкала зегьы иаҳзымҳәозаргьы ҟалап, аха даара ибзиан Инал Соломон-иԥа иҳәеит, аҵареи ааӡареи еицызароуп. Уи ҳәарада, избан акәзар, ааӡара ада, нас аҵара дзықәԥода ауаҩы? Ҳәарада, ашколқәа рҿы уи саргьы исгәалашәоит, нас ҳаргьы ашкол ҳҭан, ҳхәыҷқәан, ҳахәмаруан, нас абарҭ аԥсуа хәмаррақәагьы, урҭгьы иаҳа иалаҵатәуп, ус сгәы иаанагоит. Уи ада, нас, аԥсуара, нас аԥсуа ихәыцшьа, егьырҭ адунеи ажәларқәа иқәынхо зегьы рхәыцшьа еиԥшымрас иамоу, абри нас философиа ҵасгьы уахь иацуҵар ауеит. Ҳәарада, уигьы сазхәыцуеит, абри афилософиа нас аурокҵас алагалара. Алагала, ҳәарада. Аԥсуара хазы акәымкәа, аха абри нас философиа ҵас иаҳа инарҭбаан, иаҳҳәап ус. Избанзар, уажәы адунеи зегьы артуп. Ахәыҷқәа икәаԥӡа ирбоит адунеи, нас егьырҭ ауаа ишынхо, нас егьырҭгьы ашколқәа шоу, зегьы икәаԥӡа ирбоит. Ҳәарада, нас аилкаа рымазароуп. Ҳара нас хазы ҳауп, избан ус ҳзоуи, нас аԥсуара изыҟои аԥсуара иҳәап. Нас иҳәап, Англиа инхо уҩыза имаӡам, мамзар имоу ҽакоуп. Убригьы дазхәыцроуп, убригьы аҭак имазароуп. Хазы, ҳәарада, аинформациатә технологиақәа хәыҷӡак сырзааҭгылоит, абарҭ ашколқәа инҭагӡаны, Инал Симон-иԥа уигьы ҳаицәажәахьеит, ҳәарада, иаҭахуп аклассқәа. Хә-цырк раара иахьазыҳәан аус ауеит, сшәыриаш, агха ҟасҵозар, Росатом атом класс ҳәа, даара акрызҵазкуа, даара ихадоу зҵаароуп, ҳәарада. Уи ада, ишаадыруа еиԥш, Сириус, аинформациатә коллеџь Сириус ҳәа иоуп, Шәача, уахь 10-ҩык инареиҳаны, нас ҳара ҳтәқәа, нас ахәыҷқәа аҵара рҵоит, аинформациатә технологиақәа ирызкны. Уи зегьы, нас, ишаҳбо адунеи, нас, аҿиара шцо даара иҳахәоит. Ҳаԥхьа иҟоу адҵақәа рҿы даара иҳахәоит. Ҳәарада, уигьы, нас, уажәы ҳапрограмма 10-тәи, 11-тәи акласс аҟынтәоуп ишалаго аинформациатә технологиақәа рырҵара. Урыстәыла иҳәап, ҿырԥштәыс иааҳгозар, ахәбатәи, афбатәи акласс аҟынтә иалагоит. Уигьы ҳазхәыцроуп. Ҳәарада, арҵаҩцәа маҷуп, нас аклассқәагьы маҷуп, аха хәыҷы-хәыҷла абас шьаҿа-шьаҿала, нас, иҳалшоит. Иҳараку атехнологиа раамҭа азыҳәан ҳмилаҭ ҷыдарақәа рыхьчара иуадаҩхеит, аиаша азыҳәан. Ҳәарада, убри, нас, хықәкыс иҟаҵаны, абри ҳмилаҭра ҳмырӡуа, ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, убри, уажәы Инаргьы ишиҳәозгьы, нас, абри аԥсуара гәыцә иҟаҵаны абас маҭәарк ҳашьҭыроуп. Ҳәарада, убригьы ԥсышәала ицәажәо аԥсуа школқәа мацара акәымкәаны, егьырҭ ашколқәа рҟынгьы. Уа, нас, абри аҵасқәеи ақьабзқәеи рымацара акәымкәаны, аԥсуа иара ихдырра, имилаҭ хдырра шьҭаҳхратәы, иара идунеихәаԥшышьа шыҟоу, егьырҭ дрыламҩашьо дҟазҵо, убарҭ иазхьарԥшны ахәыҷқәа убри рыла ҳааӡароуп. Ҳара еснагь гәыцәны иҳаман ауаҩра арԥхьаӡа иргылан, аиҩызара закәу еилаҳкаан, аидгылара закәу еилаҳкаауан. Ҳара ҳзы уи иаҳа абри, нас, еиҳау акгьы ыҟаӡамызт, убарҭ аилкаарақәа. Убри азыҳәан, ҳәарада, иахьагьы иҳамоуп, аха хәыҷык нас ҳаԥсҭазаара хәыҷык даҽакала ҳҟанаҵазаргьы ҟалап, аха ҳашкол хәыҷқәа, ашкол иалнаршо даараӡа ирацәоуп, убра шьаҭас иҟаҵаны, убра ахәыҷы дааӡаны, зны-зынла аҵара аарӡаратә процесс рҳәоит, нас, иара ашкол аҟны имҩаԥысуа, аха сара ааӡара-ҵаратә процесс сыргылар еиҳа иашазар ҟалап, избан ахәыҷы дааӡатәуп, нас аҵара ирҵатәуп. Нас имҩаԥырго иахьазы ҳашколқәа рҿы абри ааӡара апроцесс иадҳәалан, иаҳҳәап, усқәак еиҿыркаауазар акәхап, хымԥада. Нас даҽа зҵааракгьы, абас еиԥш, нас аԥсуара зегь раԥхьаӡа ишәыргылоит, нас уи гәыцәс иҟаҵатәуп ҳәа шәалацәажәоит. Убри инамаданы, иҟалар ҟалома, иаҳҳәап, маҭәарҵас иара аԥсуара алагалара? Ааи, иауеит, изамуеи, ҳаргьы азхәыцра ҳаҿуп, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аус ҳауеижьҭеи иаҳҭахуп абас ҳахшыҩ лаҵаны, абри маҭәар аус ауртә еиԥш. Избанзар, ус иахьӡҵаны, аха лҵшәа анаимоулак, алагара иаԥсаӡам. Уи азы иаҳбеит ашкол, еиуеиԥшым ашколқәа рԥышәа, изаҳгеит араионқәа рызегьы абас ргәаанагара ҳаҳаит. Иаԥсоу иԥсаму ара ателехәаԥшрҭаҿгьы гәаанагарақәак шәаҳахьеит, ара аилатәара анҳамаз, шәыстудиаҿы. Уи азы Иаҳҭахуп арҵага шәҟәы ҿыц аҭыжьра, аԥсуара ахьӡ аҳҵаӡом, аха даҽа формак аҭаны, ҳкультура, ҳҵас, ҳбызшәеи ҳқьабзқәа абас иааилаҵаны, ҳаԥсадгьыл аҭоурых алаҵаны инаваргыланы, абра ҳакәша-мыкәша иаҳбо, убри иаваргыланы убас ҳазнеир ҳҭахуп. Избанзар, Аԥсны аҟа унымҩахыҵуа, иара ахаҭа аԥсуацәа зехьынџьара иубар улшоит. Ашкол аума, амузеи аума, сыздырам, аԥсабара аума, абас зегь ааилаҵаны, Урыстәыла ирымоуп страноведение, мамзар краеведение. Уажәы арҵаҩцәа ҳзааз аӡынтәи ашкол аҿы, Тулантәи аӡәы даҳзааит, арҵаҩ ду, бара ашықәс арҵаҩы ҳәа ахьӡ змоу. Лара иаҳлырбеит, лара лхала иабжьалгаз аметодика ҿыц, абри Тулатәи аобласт изкны арҵага шәҟәы акласс сааҭқәа. Иаҳлырбеит ишеиҿылкааз, лара лхала илзымдыруаз рацәахеит. Аҭҵаара даналага, убас игәаԥханы дазнеит ларгьы убри аус, ахәыҷқәагьы даара иџьшьаны ирымоуп, абри ҳахьынхо аҭоурых ирзымдыруаз раҳаит. Убри Аԥсны иазкны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Изылшода, иаҳҳәап, убри амаҭәар амҩаԥгара, дызусҭада уи? Аԥсны аҭоурых, мамзар азеиԥштә ҭоурых арҵаҩы, аԥсуа бызшәа арҵаҩы, ну, убас абарҭ азанааҭқәа ирыдҳәалоуп. Ҽазааҵар иаҭахызар ҟалап, ҳәарада, аметодика хазы. Ҳәарада, ҳәарада. Уи, да, аметодика хазы, уи иара Урыстәылагьы ирымоуп, даараӡа иацклаԥшуеит абри краеведение ҳәа уажәы нас Самуил-иԥа ииҳәаз, убри рԥышәагьы ҭаҳҵааит, егьит, абри сынтәа иҟаз аӡынтәи ашкол аҟны абарҭ ҩыџьа-хҩык дара абарҭ арҵаҩцәа ааԥхьара раҳҭан, абри иара хаҭала абри амаҭәар еиқәзыршәазгьы, егьырҵаҩцәангьы еиқәзыршәазгьы иара абри амаҭәар. Ҳәарада, уи иара аконцепциас иамоу ахәыҷы дшыхәыҷу актәи класс инаркны, иара икәша-мыкәша, иааигәа-сигәа иҟоу зегьы аҭоурых ҭиҵаауеит. Иара иқалақь аҭоурых, ма иҳабла аҭоурых, ма иқыҭа, иара Џьынџь, убри, ҳәарада, ари идеологиа иахәҭакуп. Убри аидеологиа арӷәӷәаразы иаҭаху абри гуманитартә хырхарҭа арӷәӷәара. Ҳара ҳАԥсны аҭоурых, убрагьы уажәы аусуратә гәыԥ ҳамоуп, уи ахәбатәи, афбатәи классқәа рзыҳәан Аԥсны аҭоурых уажәы сентиабр мзазы иҭҳажьыр, ашколқәа рҟны инаҳгаргьы ҳҭахуп, аиҳабыратә классқәа рзыҳәан ацхыраагӡатә, уагьы уажәы аусуратә гәыԥ аусура иаҿуп азыҳәан. Ҳәарада, убри ҳара ҳаидеологиоуп, абри ҳАԥсны аҭоурых ҳарӷәӷәароуп. Сара уажә ааигәа салахәын ашколқәа рыбжьара аицлабра ҵас имҩаԥыргон абри аԥсуара атемала, нас аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы сыҟан, аиаша шәасҳәап, арҵаҩцәа даараӡа ирацәаны ахәыҷқәа аус рыдырулеит, иубартә иҟан. Ахәыҷқәагьы даараӡа иазҿлымҳан, нас сахьрылаԥшуаз, иахьа еиҭарҳәоз ргәацԥыҳәаны, иҟалап ииашаҵәҟьаны, иара убри, ишԥасҳәари, ԥышәа бзианы иҟаларгьы, издыруада, уажәы ааигәа имҩаԥысуан 10-тәи ашкол аҿы ақалақьтә школқәа рыбжьара. Ааӡара анысҳәа, нас азҵаара шәысҭеит, аха ҽакахьы ҳаианагеит, ашколқәа рҿы еиҿыркаауеи убри аганахьала, изакәытә усқәоу еиҿыркаауа, Ада Алықьса-иԥҳа? Ашколқәа рҟны еиуеиԥшым акласстә усурақәа, аусутәқәа сааҭқәа, акласс сааҭқәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, иара аҵара министрра аплан изаԥҵәоу алагьы иаҳҳәап, нас уажәы ааигәа имҩаԥысыз, октиабр мзазы имҩаԥысыз абри аспорт хырхарҭала военно-патриотическая арратә аицлабра, убригьы патриоттә ҵакы ҳаманы, идеологиа ҳасабла, уагьы ахәыҷқәа еиднакылон, Гал инаркны Ԥсоунӡа, убрагьы нас еиуеиԥшым иҳамоуп даараӡа ирацәаны. Уажәы аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс ҟалоит, нас ҳалацәажәоит Аԥсны аҭоурых, физика, химиа акәзаргьы абри Аԥсны иадҳәалоу абарҭ ацәырҵрақәа, нас убарҭ ирыдҳәалоуп дара абарҭ аҭҵааратә усумҭақәа. Ирацәаӡоуп. Арҵаҩы лхымҩаԥгашьа, лгылашьа, лтәашьа мацарагьы убригьы дааӡоит ахәыҷы. Асоциалтә даҟьақәа рҿы лассы-лассы иаҳбоит, шәсоциалтә даҟьақәа роуп сызҿу, нас, акымкәа ашколқәа шәырҭаауеит, нас, Инал Соломон-иԥа, шәара, шәспециалистцәа, аҵара аминистрра аспециалистцәа, шәаҳәарада, агәаҭарақәа мҩаԥыжәгозар акәхап. Аха ҳазааҭгыларц исҭаху, ақалақь школқәа ртәы еилкаауп, иҟалап, маҷӡак рҭагылазаашьа еиӷьзар, даҽакала иҟазар. Аха ақыҭа школқәа рҿы, хымԥада, апроблемақәа ыҟазар акәхап. Уи ақалақь школқәа рҿгьы иҟоуп, жәаҳәарада, аха еиԥшымзаарас ирымои ақалақь школқәеи ақыҭа школқәеи, насгьы абри ақыҭа школқәа рҿы еиҳараӡакгьы изҵаара хаданы иқәгылоу? Еиԥшымзаарас ирымоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Уи акы, ихадоу зҵаара ҳа ҳзы, ақалақь аҩныҵҟа иҳамоуп, ҳнықалақь ҳгозар, ашколқәа ахәыҷқәа даараӡа иахьырацәоу, арҵаҩцәа зны-зынла ихьӡаӡом, абарҭ абриаҟара ауаа 40-ҩык ахьоу, 30-ҩык ахьоу ахәыҷқәа зехьынџьара зегьы узырхьӡаӡом, аха уи адагьы рхаҭа ҟазшьа, аԥсҭазаара еиԥшӡам. Ақыҭеи ақалақьи уи шәаргьы, ҳаргьы зегьы ирдыруеит, излеиԥшым ала, убригьы аҵаратә процесс ианыруеит. Ҳнықалақь ҳгозар ара арҵаҩы хәыҷы еиҳауп, егьырҭ араионқәа раасҭа убри еиԥшымзаара уигьы ыҟоуп. Избан уи аҩыза аҭагылазаашьа зыҟоу? Ус иоуп, избанзар, аҳәап, ақалақьтә биуџьет иаҳа иаҳауп, ара ирылшоит хәыҷык алафахәы ацҵара. Убри зегь ҳарҿиар ҳҭахуп, избанзар, аҳәынҭқарратә школ аҿы ус убозар, иахьабалак Галоума, Аҟәоума, Пицундоума, алафахәы еиԥшызароуп, избанзар, уагьы џьабаа ибоит, ахә иаҳа излаҳараку ара ҳнықалақь аҿы Аҟәа уҳәозар. Убри аҩыза аиԥшымзаара ауп. Иаҳҳәап, рхаҭа аҩныҵҟа аҭагылазаашьа угьы шәаргьы ишәҳәеит, ақалақь аҿы, Аҟәа ҳгозар, иаҳа ирацәоуп иҿыцу ашколқәа, аремонтқәа ахьыҟаҵо, аиҭашьақәыргылатә усқәа ҳахьаҿу. Иаҵшьны исҳәар сҭахуп, уажәы Урыстәылатәи ԥышәа ҳгозар, дара ирымоуп хатә программа, хатә знеишьа убарҭ ашколқәа, ахәыҷқәа ахьмаҷу ақыҭаҿы хазы изнеиуеит, ацклаԥшра арҭоит, агрант ҳасабала арҵаҩцәа уахь инарышьҭуеит. Ашықәс аҩныҵҟа убрахь иахынҳәыртә еиԥш аԥара ду роуеит, анхарҭа ҭыԥ рзырыԥшаауеит. Убыс, избанзар, ақыҭа аԥсы ҭаларц, ақыҭа мыцәарц, ахаҭа ашколгьы амкырц азы убыс Урыстәылатәи аполитика мҩаԥыргоит. Ҳаргьы ҳҭахуп, жәаҳәарада, аԥара ду уигьы ҳалацәажәап, Инар Сҭик-иԥа иҳәап, ҳбиуџьет шыҟоу. Саргьы исҳәар сылшоит, иҳазхаӡом. Иҳамоу амчқәа, алшарақәа иҵегьы даҳкылароуп. Избанзар, ауаҩы, ишԥасҳәари, аҳәынҭқаррагьы злаӷәӷәоу ашкол ауп, ахәыҷбаҳча ауп. Убри зегь ԥсыҽхар, аҳәынҭқаррагьы ԥсыҽхоит. Ҳҵара ҟамлар, ҳгәабзиара уигьы наваргыланы ҟамлар, аҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом. Иарбан маҭәарқәоу арҵаҩцәа, нас, еиҳараӡакгьы азымхара иҟоу, еиҳараӡак? Еиҳараӡак математика угозар, афизика, зны-зынла абаҩрҵәыра. Иҳамоуп асиа, абас уажәааигәагьы ҳасабырба рзыҳашьҭхьеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь, иахьоу азымхара. Абарҭ амаҭәарқәа еиҳараӡак. Аруна, инацысҵаргьы исҭахыз, ақыҭа школқәа иара ҳагәы аҵәымӷеиԥш иалоуп, аиашазы. Избан акәзар, ақыҭа ашкол аныҟам, ақыҭагьы ашәа куеит ишырҳәо еиԥш. Убри азыҳәан, ҳәарада, ҳара гәҭакыс иҳамоу уажәы абарҭ ақыҭа школқәа хәыҷык рыԥсы ҭаҳҵарц азыҳәан, ҳрыцхраарц азыҳәан, убри, нас, ақыҭа школ аҟны аԥхынтәи абас аԥсшьарҭа ҭыԥ убас иҟаҵаны. Избан акәзар, ҳара Аԥсны аҳауа зҩыдоуп, насгьы ақалақьи ақыҭеи рыбжьара узхаха, нас, уамак бжьаӡам. Убра еиҿкаахазар ҟалоит ахәыҷқәа рзыҳәан аԥсшьарҭа ҭыԥ. Уа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, иаҳҳәап, нас, аԥсуа бызшәа аҵароума, иара аматематикоума, егьырҭ амаҭәарқәа роума, зегь дара роуп, уа, нас, школк ала ҳалагар, ҩ-школк рыла, нас, усгьы иаанагоит, нас, алҵшәа бзиақәагьы ҳнарбап. Ҟалозар, хәыҷӡак инацысҵоит, ҳәарада, даара ибзиан азгәаҭоуп ақыҭа школ зҵаара. Ҳәарада, ҳара ҳазегьы ҳҭахуп, нас, ақыҭа школ аҵара зҵо ахәыҷқәа еиҳахарц, еиҳахарц, ҳәарада, ақыҭа школ аҭагылазаашьа еиӷьхарц, аха уи аҩыза апроцессқәа цоит, уи Аԥсны акәымкәа, нас, адунеи зегьы зехьынџьара ус апроцесс цоит, ауаа ақыҭа аҟынтәи ақалақьқәа рахь ииасуеит. Аус иашьҭоуп, алшара иашьҭоуп. Убри азыҳәан ақыҭа школ, нас, аусушьа иаҳа иуадаҩхоит, ҳәарада. Хазы, нас, ари азҵаара, ҳәарада, уахь иаҵанакуеит абиуџьет зҵаара. Уигьы ус иаҳзанҳажьуам, ҳәарада, азнеишьа ҳаԥшароуп, избан акәзар, иахьазыҳәан арҵаҩцәа, нас аҵарадырра аминистрцәа, аусбарҭақәа еиуеиԥшым, нас аҵара аганахьала зегьы рулафахәы имаҷуп. Ҳәарада, уи иацҵатәуп. Алшара ҳаԥшароуп. Уи ада иалҵӡом. Нас аҵара, аҵарадырра ус иаԥҵоуп, аԥара иаанагаӡом. Аԥара иагоит. Ҳәарада, иԥшаатәуп, аха нас иахьазыҳәан ус зҵаара мариаӡам, акәаԥ еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит. Абыржәы иааиуа абиуџьет 20 миллион раара, Инал Соломон-иԥа сшәыриаш, 20 миллион раара, нас иагоит аҵарадырра министрра. Иазоужьхоит, усоума? Уи аппарат мацара. Аппарат мацара. Абри ауп иазгәасҭарц исҭахыз, аппарат мацароуп. Ҳәарада, ҩынтә-хынтә ишьҭыхтәуп. Уи икәаԥӡа зегьы еилаҳкаауеит. Аха хазы, нас, аҵаҩцәа, абыржәы ақыҭа инхо, Инал Соломон-иԥа даара ибзиан иҳәеит, ақыҭа анхашьа ҽакоуп. Уагьы хәыҷӡак аус, нас, аустә иоуп, нас, реизыҟазаашьа ахәыҷқәеи, нас, арҵаҩцәеи ҽакоуп хәыҷӡак. Усгьы ҟалоит. Ҳәарада, нас, иҟалозар ҟалап ҽакала ҳазнеир абри азҵаара. Нас ашколқәа, иҳәап, 10, 20-ҩык аҵарахьҭа иоуп, нас, ахәыҷқәа. Урҭ, нас, школк аҟны, нас, аҵара еицырҵарц, иҳәап, уажәы ашкол аркра акәымкәан, аха, нас, гәыԥ-гәыԥла ишаны, школк, нас, ишԥарҳәо, иашан? Укрупнение. Укрупнение акәым. Ашколқәа реидҵароуп. Реиҵара, реиҵара. Аиеи, ашколқәа реиҵара, ашкол реиҵара. Избан акәзар, уи, нас, иаҳа иманшәалахозар ҟалап, абыржәы аҵаҩцәа урышьҭалар акәымкәан, иҳәап, абыржәы, нас, автобуск умазар, амҩа бзиа иаазар, уи иаҳа аԥарагьы иаҳа маҷк иагоит, нас аҩаӡарагьы шьҭнахуеит. Нас ас еиԥш иҟоу агәаанагарагьы ыҟоуп. Убри зегьы ҳазхәыцроуп, ҳәарада. Ажәакала, ахарџьгьы. Ахарџьгьы аҭахуп, ҳәарада. Ҳәарада. Еилкаауп. Зҵаарак ҳазааҭгыларц сҭахуп. Ишәгәалашәоит, нас, иҿыцны шәаналагаз, шәара ақәҵара шәнапы аҵашәҩит. Иаахтны иаразнак исҳәоит, уи сара садгылан, даараӡагьы исгәаԥхеит, аԥсуаа рхәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ ахь инеироуп ҳәа. Аха ишәгәалашәоит, усҟан уи издызкылаз дҟалеит, издызымкылаз дҟалеит, аиашазы са исзеилкааӡом. Избан убыс еиԥш изыҟалеи, иаҳҳәап? Жәаҳәарада, нас, иҟалап иара аԥсуа школқәа дасу дахьынхо иааигәаны иҟамзаргьы ауеит, иаҳҳәап, жәаҳҳәап, Гәылрыԥшь араион аҿы аԥсуа школқәа рацәоума? Мамоу, мамоу, Уарча ақыҭаҿ ауп аԥсуа школ ахьыҟоу, Каштак аԥсуа школ иаркуп, аус ауӡом, уи даара ҳгәы иалоуп, ҳәарада. Абас апроблемақәа ирыхҟьазаргьы ауеит, хымԥада, исыздырам. Дасу дахьынхо иааигәаны аԥсуа школ ыҟазар, хымԥада, ахәыҷ уахь днаишьҭуазар акәхап, аха абри абас изыҟалеи, шәгәы ишԥаанаго? Иҵегь анаҩс аԥхьаҟа уи аус адулахома? Сгәы иаанагоит ус заҟалаз ҳмилаҭ ахдырра хәыҷык илаҟәызар акәхап. Избанзар, ҳбызшәа ҳҭахӡам зны-зынла, ҳҵасқәа ҳҭахӡам, аурыс бызшәа иаҳа-иаҳа иахьымариоу абас, иаартны иуҳәозар, зны-зынла аҭаацәа аашьоит. Дара иахьырзымдыруа ахәыҷқәа аурыс школ ахь ирышьҭуеит. Убас саргьы срылацәажәахьеит, еиуеиԥшым абарҭ аусзуҩцәа роума, ашкол аусзуҩцәа, анапхгара, аҭаацәагьы, анацәа, абацәа, абас изаҟалои? Убри ауп ихадоу ҵакыс иҟоу. Егьыс аԥсуа школ аҟазара, аԥсуа школ ахь дызнаумгари? Уааигәа. Хымԥада. Уааигәа иаазар аурыс школ ахь днаргоит зны-зынла. Тҟәарчал угозар, Аҟәа угозар, егьырҭ ақалақьқәа угозар. Убыс хәыҷ-хәыҷыла ҳара иаҳҭахуп аԥсуа школ, иара ус ҳәынҭқарратә школ ахьӡҵаны, иара ахаҭа амч иаҳа ӷәӷәахарц. Избанзар, ҳауаажәлар рдыруазароуп, ахәыҷы идыруазароуп аԥсшәадагьы аусура анеира ахьшыуадаҩхо иҳәап. Уажәы азакәан аганахьала ҳалацәажәон иҳәап, Аԥсны Жәлар Реизара рыҩныҵҟа иҳәап, уахь алхрақәа залымшахо иҟалар, аԥсшәа мҭиӡакәа, аԥсшәа ззымдыруа, мамзар аминистрцәа реилазаара, мамзар Аԥсны Ахада усгьы аԥсуа идыруазароуп, аԥышәа, уи аԥышәарагь ҳалацәажәахьеит иахьа, иацы иалагӡаны абас, ихаҭа бызшәа аҩаӡара агәаҭаразы атест ҳасабала ҳаргьы аминистр аҩныҵҟа ҟаҳҵахьеит. Жәларбжьаратәи ԥышәа ҳахәаԥшит, дара абарҭ аҩаӡарақәа рымоуп, ҳара макьана уи знеишьа ҳамаӡам, иаҳҭахуп иаабжьаҳгар, иаҳҳәап, сара иарбан ҩаӡара исымоу, шәара иарбан ҩаӡара ишәымоу? Бызшәа ҳдыруеит, аха ҳдыррақәа еиԥшӡам. Убри агәаҭаразы атест ҳасабала асистема ҿыц аԥҵаны аус аура ҳалагарц ҳҭахуп. Убри нацысырхаузар, уажәы ааигәа нас имҩаԥысит ареспубликатә маҭәартә олимпиада. Нас уи амаҭәарқәа зегьы, нас, ахәыҷқәа зегьы рҽаладырхәын, аха иаԥсуам ашколқәа рыбжьараҟны. Убарҭ даараӡа сазҿлымҳан, иара хаҭала иара уи абри ахырхарҭа анапхгарагьы азызуан. Убри азыҳәан даараӡа интерес сыман абри иаԥсуам ашколқәа рҟынтә иаарышьҭуа дусҭада аԥсуа бызшәа маҭәарала олимпиада ҳахьымҩаԥаагоз, иаҳзаарышьҭуа дарбану ҳәа. Аиашазы сгәы снархьит, 90% уи аԥсуа хәыҷқәа ракәын, ԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәоз, нас аҭаацәа рҟынтәи аԥсшәа, аԥсуа ҭаацәара иалҵыз ахәыҷқәа. Аԥсуа ҭаацәара иалҵыз. Ну, аӡәык-ҩыџьак сразҵаан, нас абри аурыс школ шәызҭои ҳәагьы. Аха нас ус рҳәеит, нас ҳара сыздыруам, шьоукы Бамбуратәи ашкол еиҳа еиӷьуп ҳәа ҳрышьҭит рҳәеит, ани ҳрышьҭит арахь, аха сара сԥышәала, сара схатә ԥышәа аҟынтәи сара нас Аҟәа сиит, ара нас Совет тәыла аныҟаз аамҭазы ҳәан, нас школ заҵәык акәын, аԥсуа школ иҟаз 10-тәи ашкол акәын. Убри нас сара сҭаацәа рҟны азҵаара ықәгылаӡамызт, иарбан школу са сахьҭарҵоз. Сааигәара аԥшьбатәи ашкол акәын иахьыҟаз, даараӡа исзыманшәалан. Усҟан ус амашьынақәагьы ҳарго-ҳаарго ус иҟаӡамызт, шьапыла уцар акәын, шьапыла уаар акәын, аха изхысҳәаауа, уи аҩыза азҵаара зынӡаск иқәгылаӡамызт. Убри азыҳәан уамашәагьы избоит зны-зынла аԥсуа хәыҷқәа, аԥсуа ҭаацәара рҟынтәи. Избан, уи узыхҟьои? Зны-зынла абри, уи ҳәарада, аҭҵааратә усқәа мҩаԥгатәуп, абри уи тест формалоума, анс формалоума, аха зегь дара роуп. Абри игәаҭатәуп, избан убри уахь аԥсуа школқәа рҟынтәи еиҳарак абнахь аурыс школқәа ахь изцаз. Зны-зынла ус схәыцуеит, апрограммақәа ахьуадаҩу азыҳәан акәзаргьы ҟалап, аха зегь дара роуп, ари апрограмма рымч, рылшарагьы иақәшәо иҟоуп дара убарҭ ахәыҷқәа са избаз. Нас ари атема уажәы уахь ҳагар сҭахӡам, избан акәзар, анаҩстәи ҳдырраҭара иара абызшәа иазаҳкырц сҭахуп азыҳәан, уи иҵегь аԥхьаҟа ҳалацәажәоит, аха абра даҽа зҵаарак азгәашәҭарц сҭахуп, иахьынӡаздыруа, 90% инареиҳаны шәминистр аҿы аус еилыргара аԥсышәала еиҿкаауп. Ишԥалыршахеи, абри даараӡа иуадаҩуп рҳәоит џьоукы-џьоукы, амцәажәои аԥсышәала атерминқәа ҳәа аҿырԥштәы ааудыргалоит. Нас иаҳараӡакгьы иззырхои убри, абас еиԥш еиҿышәкааз аԥсышәала ашәҟәы еиқәыршәарақәа ртәы? Иззырхо абызшәа астатус ашьҭыхра. Убри ауп, избанзар, ҳҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аҳәынҭқарратә бызшәа ҳхы иадмырхәозар, изаҳҭахуи аԥсуа бызшәа? Изануи аконституциа? Ианаҳхароуп, ҳхы иаҳмырхәозар. Ианаҳҵазар, ишәылшо ҟашәҵа, ашәҟәоума, адҵоума, арзаҳалоума, ԥсышәала еиҿышәкаауа. Мап ӡәыр шәцәикуама? Асовет аамҭазы аԥсшәа хәаҽыр рҭахын. Уажә ҳҳәынҭқарра анҳау, акгьы анаҳамҵа, акгьы ҳаԥсахаӡом. Убри азы ус ҳазнеит, аҵара аминистр аԥхьа дыргыланы, егьырҭ аусбарҭақәа роума, дызусҭазаалакгьы, Аԥсны уаҟазар аԥсышәала имҩаԥга иахьынӡаулшо. Иулымшозар аӡә, Иауадаҩрақәа ацума ааи, иара? Иулымшозар аӡә дааԥхьа, аиҭагаҩ иоума, аспециалист иоума, рхаҭа аҵара аминистр ацхыраара шәаҳҭар ҳалшоит, дызусҭазаалакгьы. Убри азы аус аицура аҭахуп, иара ихаҭа апроцесс зны-зынла иуадаҩуп, еилкаауп, аусзуҩцәагьы инарзыманшәалам, инарцәыуадаҩу, рхалагьы рхақәа анрыхьуа, абас, абас ианаҳаԥсахуа, ҩынтә, хынтә, жәантә, аха иаҭахуп. Арна, аиашазы, даараӡа дацклаԥшуеит Инал Соломон-иԥа. Аиашазы, иара абри даараӡа игәаҳәара абас иҟалароуп ҳәа акәымзар, зны-зынла сара саацәхьаҵуама ҳәагьы зны саалакҩакуан. Аха аԥхьа, нас саргьы саналанагала, избеит иара зны-зынла ԥсышәала, зны-зынла еиҳарак ԥсышәала иҳаицәажәозаргьы ҟалап, урыс бызшәала аасҭа. Уажәы иахьа, уажәы иаҳа исзымариоуп, иаҳа нас иара аус еилыргара урысшәалагьы имариаӡам, аԥсшәагьы, ԥсышәалагьы усҟак, аха зегь дароуп, ԥсышәала иурцәажәо зегь цәажәоит. Даҽа зҵаарак сгәы иаанагоит, ашкол хәыҷқәа даараӡа иазыԥшуп ҳәа. Сынтәа иала иҟалома аиагаратә ԥышәара? Ааи, иҟалоит. Насгьы уи шԥеиҿышәкаауеи? Рҽазаарҵоит ахәыҷқәагьы, арҵаҩцәагьы, избанзар апандемиа аамҭазы убри аус аанкылан, ахәыҷқәа ҳахьчоит ҳәа убыс агәаанагара ыҟан. Аха уажәы шьҭа иҭацаҳҵоит ари аус, избанзар абызшәагьы шьҭнахуеит, рыҩӡарагьы гәаҳҭоит, есышықәса ирҵаз, игәныркылаз аформа ҿыц абжьаҳгеит, иара ахаҭа абилеҭ амацара акәымкәа, аха аӡәгьы изымдыруа уаԥхьа ишьҭарҵоит адҵақәа. Атест аформа ауп, иаарту азҵаарақәа ауп, аха шықәсык иалагӡаны иуҵаз апрограмма иақәшәоит. Абызшәа аҩаӡара, ахьынӡардыруа аҩаӡара гәаҭароуп хықәкыс иҳамоу. Нас иҵегьы сара иабжьазгаз адҵак хәҭак ыҟоуп, англыз бызшәа ҳәап, егьырҭ абызшәақәа ануҵо, иудыргалоит аудирование, аӡырҩра. Ахәыҷы дыҩуазар ибзианы, даԥхьозар ибзианы, аха зны-зынла абызшәа анимаҳауа аҭагылазаашьа ҟалалоит. Иҭаҩны, атекст аӡә даԥхьаны, акласс аҩныҵҟа иазыӡырҩуеит. Абжьы ҭаҩны, ҳәап, ажәабжьқәа роума, мамзаргьы рхаҭа апрограмма изызхыҵыз текстк. Нас ахәыҷы даназыӡырҩ ашьҭахь, иҿаԥхьа игылоуп азҵаарақәа. Аҭак ҟаиҵароуп, ма аҭак алихыроуп. Убри аҩыза аформагьы ацаҳҵоит. Уигьы ҳнарбап, сынтәа хәыҷык аамҭа маҷны ирымазар акәхарын, аха уи раԥхьатәи шьаҿоуп, нас еиҳа иашьцылоит, иашьцылоит, абас есышықәса убри аҩыза аформақәа еиҳа алҵшәагьы унаҭоит. Иацышәҵа шәҭахызар, аиеи. Ну, 2016-тәи шықәса рзы иаларгылеит аԥышәарақәа, аԥсуа бызшәа аԥышәарақәа ашколқәа зегьы рҟны. Аиашазы, убри аԥышәа иаҳнарбазгьы даараӡа ирацәоуп. Уи нас аихьӡарақәа шамазгьы, аихьӡымрақәагьы аанарԥшит. Аха зегь дароуп, уи аҭахын, ҳәарада, уи шьаҿа. Аха ганкахьала, вот, нас аихьӡарақәа ахьроуз ахәыҷқәа, иара зеиԥшла, иара абарҭ аԥышәарақәа ахьаларгылаз, уи еиҳа иацклаԥшуа иалагеит. Дара аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, хәыҷӡак нас абри еиҳа ҭакԥхықәрала иазнеиуа иалагеит, иаацәшәома ҳәа уҳәаратәгьы иҟалеит. Аха ганкахьалагьы абри хықәкыс иҟалаз, иара сара исгәамԥхо, хаҭала избаз, иаҳа формалтә ҟазшьа аанахәеит. Избан акәзар, заа абилеҭқәа рырҭон, абилеҭқәа рыла аҵара иалагон, ҿырҳәала, насгьы ҿырҳәала, иҟаӡам иахьатәи аамҭазы аметодологиа жәеинраалала абызшәа аҵара. Насгьы ахәбатәи класс аҟны инырҭиуа ашьҭахь, абри афбатәи класс аҟны даннеиуа, уи иаанаго, нас, аԥышәара иҭизар, идыррақәа еиҳа иацлон, еиҳа еиӷьны идырра ахәҭан. Убас есышықәса инырҭиуаз, ажәбатәи класс аҟынӡа ианнеилакгьы, 11-тәи аҟынӡагьы аицәажәагатә бызшәагьы рыздырӡомызт, инархашҭуазгьы ыҟан. Уи иаанаго аҵыхәанӡа абри макьана, нас, ишьақәыргылаӡам. Убри азыҳәан уажәы Инал Соломон-иԥа ииҳәогьы аԥшаара ҳаҿуп, еиҳа иақәшәо аформа. Ҳәарада, агәаҭара аҭахуп. Убри азыҳәан ареспубликатә гәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа, абарҭ аԥышәарақәа, ԥышәара акәым, иара хәыҷык аԥышәара, уи хәыҷык, нас, абри еиҳа негатив ҟазшьа амоуп азыҳәан, нас ахәбатәи, афбатәи классқәа рзыҳәан, иара усгьы, нас, ихәыҷқәоуп макьаназы. Убри азыҳәан ҳара убри хәыҷык ажәа аԥышәара, агәаҭарақәа даҽа формак, даҽа ганкахьала ҳазнеит. Ара хықәкыс имоу ахәыҷы, ӡәаӡәала ахәыҷқәа рдырра гәаҭара мацара акәымкәаны, иара зеиԥшла ашкол аусурагьы гәаҳҭаргьы ҳҭахуп. Убри еиҳа, уи еиҳа иуадаҩуп, иашоуп, аха алҵшәагьы ҳнарбап, ишыҟалогьы аабап. Уи маи мзазы имҩаԥысуеит, насгьы иҽааны, иара октиабр мзазгьы абас ирылаҳҵар ҳҭахуп, игәаҳҭоит, аҵара ианалаго аамҭазы рыҩаӡара зеиԥшу, насгьы иара ҳаналго маи мзазы иара ахыркәшаразы, аҵара шықәса ахыркәшаразы акрацырҵама, акрыҟарҵама, ацхыраара ашколқәа иабарҭаху. Аха саҭашәымҵан, абри иалнаршома аԥышәара ахәыҷы ибызшәа? Мап, мап, мап. Уи абри абызшәа, адырра, аҵара. Адырра мап. Уи убри азыҳәан абри, убри нас аформат ҳаԥсахра ҳҭахуп. Иашоуп, ари раԥхьаӡатәи ҳшьаҿоуп абас ҳашнеиуа, аха нас арҵаҩцәеи ҳареи ҳҽеимаданы, иара апроблемақәа иҳамоу, абри имҵәахӡакәа, убри ҳамчқәа еизганы иаԥаҳхроуп убарҭ иҳамоу аԥынгылақәа. Ари аҵара министрра ус, нас, ақәҵара ҟанаҵеит ҳәа даргьы изларылшо ала иҳараку дара рылҵшәақәа аадырԥшуа, иаҳдырбо иалагар, ҳәарада, уи, нас, ииашахаӡом уи аҩыза азнеишьа. Азнеишьа, хымԥада. Иҟалозар, хәыҷык саргьы инацысҵоит. Даара сақәшаҳаҭуп аколлегацәа ирҳәо. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу азҵаара имариаӡам, аиаша ҳҳәалап. Агха ҟауҵар еиӷьуп зынӡакс иумҵар аҵкыс, ҳәарада. Хазы, нас, ахәыҷқәа рзыҳәан уажәы аҵара аганахьала ҳалацәажәоит, убри азыҳәан ахәыҷқәа иахьа рҭелқәа, ркомпиутерқәа, аконтент, аматериал ирбо зегьы еиҳараӡак урыс бызшәалоуп ишоу. Иаҳа англыз бызшәа ирбоит аԥсуа бызшәа аҵкыс. Уигьы иҳәатәуп, аматериал ҟаҵатәуп, избан акәзар, ахәыҷқәа уажәы нас уи аамҭа ааит, ахәыҷқәа еиҳараӡак нас рҭелқәа иахьтәоу апланшет рҭахуп, нас мультфильмк иахәаԥшуеит, хәмаррак ихәмаруеит, убри зегьы ԥсышәала иҟалароуп, ҳәарада. Аиеи, аиеи. Ус алшарақәагьы хымԥада иаҭахуп. Иаҭахуп. Хазы, ҳәарада, аԥышәақәа, атестқәа, абри, нас, аԥсуа бызшәа адырра аҩаӡара, нас, атест асистема, уи даара ибзиоу аԥышәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иаҳа иҵауланы иаҳнарбоит, нас, ауаҩы идырра, ҿырԥштәыс иаазгоит, иаҳҳәап, абыржәы, нас, аҳәынҭқарра ахада акандидат аԥсуа бызшәа аԥышәа иҭиуеит. Аха иаҳҳәап, абыржәы, нас, англыз система иаҳгозар, А1, А2, мамзар С1, С2 ҳәа, аҩаӡара шаҟа иаҭаху, иаҳҳәап, аҳәынҭқар, нас, ахада изыҳәан. Уи акы, иаҳҳәап, нас, хазы аԥыза-министр, хазы адепутат, хазы, нас, араион ахада. Уигьы, нас, уа ацхыраара ҳнаҭоит. Хазы, абыржәы, иаҳҳәап, акы еиӷьхарц азыҳәан, аҭагылазаашьа иудыруазароуп, астатистика иудыруазароуп. Инарҭбаан иҳауеит Аԥсны иқәынхо зегьы ауаа шаҟа ибзианы аԥсшәа рдыруа, аҩаӡара закә аҩаӡароу ирымоу. Уи рнахыс еилаҳкаауеит закә система иаҳҭаху абри аҩаӡара ашьҭыхраз. Ус ауп, нас, адунеи аԥышәа шоу. Уигьы, нас, ахархәашьа ауроуп Аԥсны. Хәыҷык азнеишьагьы иршәаны идҳарҵап ҳәа. Иршәаны ахаан ауаҩы акгьы узирҵаӡом, раԥхьаӡа иргыланы. Абри аинтерес кны ахәыҷы агәаҳәара иоуратәы, убри аҩыза аҭагылазаашьа изԥаҳҵароуп, абри раԥхьаӡа иргылоуп. Уи азоуп аметодикаҿы ззабжьаҳго, уи азоуп аквалификациа аизырҳаразы акурсқәа зымҩаԥаҳго. Убарҭ ауп апроблема зыӡбо, абарҭ азнеишьақәа. Иашоуп, иашоуп. Ус ҳалацәажәо, ҳалацәажәо, акгьы ҳзыӡбаӡом. Иашоуп, хымԥада, ацәажәара аҵкысгьы аусура еиҳазароуп. Ҳдырраҭара уажәшьҭа ахыркәшарахь ҳнеиуеит, нас сааҭк еиҳаны ҳаҟоуп аефир аҿы. Нас аҵыхәтәан алкаак ҟаҳҵарц сҭахуп. Шәалацәажәеит еиуеиԥшым азҵаарақәа, шәнапы злаку аҵара аминистр аҿы имҩаԥыжәгои арҵаҩцәа рыҩаӡара шәҳәеит, ашәҟәқәа рыԥсахра шәҳәеит, ашколқәа рҿы аԥсуара, нас иаҳа гәыцәс иҟаҵаны ааӡара аганахьала шәалацәажәеит, нас аҿыц хырхарҭақәа шәырзааҭгылеит. Иааркьаҿӡаны, нас, абас иаарласны планқәас ишәымоу иҵегьы иазгәаҭаны, насгьы, нас, абри аҳәынҭқарра аганахьалагьы иара адгылара абанӡаҟоу, убригьы ихадазар ҟалап, хымԥада. Апланқәа рацәоуп, сынтәа иалагӡаны аусмҩаԥгатәқәа зызку аиааира амш, аиааира аиубилеи, 200 шықәса ахыҵра, абас школцыԥхьаӡа иазгәаҳҭоит. Насгьы уажәы жәааигәа имҩаԥысыз аилатәарақәа Башкириа рделегациа, ҳаделегациа, убрагьы иазгәасҭар сҭахуп, абри аԥхын, иааиуа аԥхынразы раԥхьаӡа акәны иаҳзаауеит асасцәа Башкириантәи ахәыҷқәа. Убрагьы ҳҭахуп абарҭ азнеишьа, абри азнеишьа аԥхынтәи аамҭазы ахәыҷы баша аамҭа имырӡкәа, аха иԥсы кьшьаны, иҵарагьы иацҵаны убас ашкол ахь дхынҳәырц ҳҭахуп. Избанзар, асовет аамҭазы убри аҩыза аԥышәа аан, абжеиҳара ашколқәа аԥхын аамҭазы алагерҵас иҟалон. Ақыҭа ашколқәа аԥхьа инаргыланы, убри ҳазыхынҳәыр сҭахуп. Ҳалагеит Очамчыратәи ашкол-интернат ала, егьырҭ ашколқәагьы убри аҩыза аԥышәа роур, даара ҳаҩаӡара, ҳашколтә система аҩаӡара шьҭнахуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убарҭ иааигәа апланқәа иҵегь рацәоуп, ҳазлацәажәо ада Алексеевна иҵегь иацышәҵа. Ну, исҳәарц исҭаху, ашкол аҭагылазаашьа, уи иаанаго аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи лабҿаба иаҳнарбоуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, ус сгәы иаанагоит, ҳаргьы нас ацхыраара ҳарҭап, даҽакала ҳашколқәа иахьа иаҳа еиӷьтәны, иаҳа иахьатәи аамҭа иақәшәо убас еиқәыршәаны, ахархәагақәа рыла, уажәы ҳара зныкымкәан иаҳҳәахьеит, абарҭ апрофильтә классқәа еиҿаҳкаар ҳҭахуп, актәи аҵара министрра аҵаҟа иҟоу ашкол аҟны. Сгәы иаанагоит, убри раԥхьаӡа игылоуп ҳара ҳзы, избан акәзар, ари ҳара ҳазҿу, абарҭ, ари реформа ҳәа ҳазҿу, убри иахәҭакуп иара, абарҭ апрофильтә классқәа рцәырҵра, ииашаны аиқәыршәара, ашьақәыргылара. Убри азыҳәан, ҳәарада, даараӡа убри, нас, агәыӷра ҳамоуп, аҳәынҭқарра ҳадгылоит. Уа, нас, уигьы инацҵаны, апрофильтә классқәа ҳанаҳҳәа, еиуеиԥшым абри ақыҭа ашколқәагьы рызҵаара, абарҭ алагерьқәа ҳәа уажәы Инал Соломон-иԥа ииҳәаз, Башкортостан аҟынтәи, егьырҭ Урыстәыла аҿацәқәа рҟынтәи, абас, нас, аимадара ҳабжьаҵаны, Гена, абас ҳқыҭа ашколқәа рыԥсы ҭаҳҵар ҳҭахуп, излауала, иахьынӡаҳалшо ала. Иашоуп, уи харџь дууп, аха ахықәкы ықәҳаргылар, уа ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагон. Зегь раԥхьа аҵара азакәан, ҳәарада, аус адулатәуп, ҳәарада, ҳаицхыраан, ара нас апарламент хазы акәӡам, ара аҵара аминистрра, ҳәарада, ҳаицхыраан, нас абри иҳамоу апроект наҳагӡароуп, уи зегь раԥхьа. Уи ашьҭахь, нас, абызшәа иазку азҵаарақәа, абызшәа азакәан ҳамоуп, ҳәарада, аха уахьгьы арҽеирақәа иаҭахуп. Ҳәарада, иаҭахуп абри адырра аҩаӡара асистема инагӡатәуп. Ас еиԥш иҟоу агәаанагара сымоуп. Нас ҳазҵаарақәа зегьы абра ишьҭыхыз апрофильтә классқәагьы уажәы нас хазы Ада Алексеи-иԥа ииҳәаз, уигьы нагӡатәуп. Абарҭ роуп нас азҵаарақәа. Иҵегь, Арона, иҵегь азин сышәҭозар, аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәар сҭахуп. Ҩымчыбжьа раԥхьа Ада Алықьса-иԥа ашкол дзылгаз, 10-тәи ашьхаруа рышкол 160 шықәса ахыҵит. Абри ашкол иаушьҭымҭацәахеит еиуеиԥшым аҵарауаа, еиуеиԥшым аполитикцәа, иахьагьы Аԥсны амаҵ азызуа, ирыдысныҳәалар сҭахуп раԥхьа инаргыланы ашкол анапхгара, аушьҭымҭацәа, аҵаҩцәа рышкол аиубилеи. Уи адагьы сынтәа 100 шықәса ахыҵуеит 10-тәи ашьхаруа рышкол Нестор Лакоба ихьӡ ахҵоуижьҭеи. Аиубилеиқәа иазгәаҳҭар ҳҭахуп. Имҩаԥаҳгоит аконцерт ду иаргьы ҳалагахьеит, аусмҩаԥгатәқәа, афильмқәа ҭаҳхуеит, аушьҭымҭацәа ҳрыҿцәажәоит, ашкол аҩныҵҟа аҵаҩцәа авидеоқәа ҭырхуеит ашкол иазкны. Убас еиуеиԥшым хырхарҭақәа азгәаҳҭеит. Иҵегьы исҳәар исҭаху, ихаданы зҵаарас иҳамоу ашкол ашьақәыргылара, азнеира, рхаҭа аҩныҵҟа аформа ҿыц аҭаны иаҳҳәап, ма ашҭа азыҟаҵара, избанзар уа апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, убри аҩыза ашкол ҳамоуп, аха игәыгәҭажьны иҟоуп. Убри азы иаԥшьазгеит, Аԥсны Ахадагьы абас еицаԥшьаҳгеит, марафон ҵас. Ԥара изаҳгар ҳҭахуп, аушьҭымҭацәа аԥхьа инаргыланы ааԥхьара раҳҭоит, ԥара дук изганы, ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа убри ашкол иҭаҳарҭарц, ацәа хаҵаны, ахаҿра рҿыцны, убыс ҳазнеиуеит. Ажәабжь бзиа Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аус зуа, аҵара зҵоу аҵаҩцәа рзыҳәангьы. Ари ҭоурых ҭынхоуп ҳара ҳзы. Хымԥада, хымԥада. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, дырраҭарак иҭагӡаны азҵаарақәа зегь рыла ацәажәара, хымԥада, изалыршахаӡом, еилкаау усуп, аха аԥхьаҟа есымчыбжьа знык иахьынӡаҳалшо, темак алхны, аҵарадырра иадҳәалоу ҳалацәажәаларц ҳгәы иҭоуп, нас аспециалистцәа изыхәҭоу адыԥхьаланы абри астудиаҿы. Иахьазы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп шәаргьы. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.